Libreng pa-seminar manangod pagpatalubo nin kabote asin pag-uurigan asin inaugurasyon man in training dormitory tampok sa ika-32 na anibersaryo kan Agriculture Training Institute kan DA Bicol. Nagpapatrol Maple Bulvinar. Ngunyan na bulan, 32 na taonan Agriculture Training Institute kan Departamento de Agrikultura sa Bicol. Sa okasyon na ini, libreng pa-seminar ang pigkondusir kan ahensya manungod pagpatalubo asin pagkultibar nin kabote o mushroom, pati an manungod sa pag-uurigan. Labi 200 na farmers, agriculturists asin iba pang interesado sa pag-uurigan ang nag-atender. Sarukan mga ini si Jarom Sal Niserio na taga Kamalig Albay. Yung mga crops na agri-waste na ginagamit namin sa bahay or sa farm namin, magagamit namin siya as a substrate para sa mushroom production na to. Kaya sobrang interested kami na mag-participate sa free seminars. Sigun sa organizer, kung may dapat makakumbinsir ng GAD sa mga nagduduwa-duwa pa sa pagkultibar ng kabote asin pag-uurigan, iniiyo ang potensyal nakita sa mga ini. Apwera pa sa benepisyo, lalo na kan mushroom sa salud. Isinabay naman sa okasyon ang pag-inaugurar kan dormitoryo kan center. 2 eskalon ang 2 milyones pesos na kantidad na edifisyo. May 21 kwarto na may total na 101 bed capacity. Many people wants really to learn about mushroom production. Siguro because of the medicinal properties and also because madali yun siyang i-grow lalo na sa kitchen. Inabot nin kabangang taon ang konstruksyon kan edifisyo. Laom kaining makapapasil sa akomodasyon kan mga partisipante sa regular na mga patraining kan ahensya. Maple Vinar, ABS-CBN News.